Kita Islam misalnya lah, kita di Indonesia, misalnya otomatis kan artinya tuh kan beda-beda pemahamannya tuh. Tiap kota, tiap kota tuh gini pahami. Makanya ibarat kan Indonesia ini makanya wahini banyak mana Quran digital apa. Udah jadi makanya yang maulah anu tuh saya amun Quran ini sebenarnya satu aja. Iya, Indonesia ini satu bahasa aja. Artinya lo bahasa Indonesia satu aja dari Kemenag ya lo. Nah, yang manu nih yang ngajak mau berubah nih Quran kayak Quran digital. Nah, itu nang gitu. Mano. Ya janda Quran kena Quran. Ini apa nih? Wadah paling nyaman dah membuat kebohongan dan hoax terjalin. Pang anu nah, yang ibarat juang nih kita nih menjalani hilangnya anu Quran nih udah mata anu, hilang kertas masuk ke sini. Anu di model kayak didustakan tuh ini. Nah, pas hilang kertas, kalau menurut unda lah, hilang kertas lo, tulisan kertas apal Quran dalam bentuk buku. Anu tulisan Quran. Tulisan Quran buka ke media sosial, ke media dunia maya. Sudah mulai di situ nang bubuhannya nang diubahnya sebijian kan ada nang apa nang smack video apa segala tuh kan kalau membaca Quran di situ. Itu gegilaan gitu. Bungul banar di situ tuh. Ya jurang, halo Google, baca Al-Quran. Ya kawan yang baca Al-Quran. Kada tahu tajwid apa-apanya. Tajwidnya kada tahu. Jauh tajwid. Oh, berarti ini kayak ini bacaannya aja lalu camuh lo nah. Makanya kalau kita di buku nah lawan sini panjang pendek apa. Kalau kita belajar mengaji ada orang salah. Panjangnya anunya jar, rakatnya jar. Anunya aja salah awalnya, harusnya kan au, kalau ini ada au jubillah aja. Inyo Makanya dia sebujur bagus begugu beduduk bagus kayak kita bahari kekanakan nang TPA di darat tuh bagus. Jadi mendangar oh ikam ini salah aja. Namun di anu ini nah ada kawan nih. Inya terjemahannya tuh nang bahaya rilai nang diubah-ubah orang di digital nih. Terjemahannya tuh nang bahaya. Apalagi nang buhan gasan difabel tuh nah. Iya. Nah itu yang berpengaruh banar kayak buhan difabel pang membaca. Iya, kasihan amun. Amun buhan anu nih pas kada pernah baca pang. Kada pasti kita baca pang. Kada pasti baca pang. Gasan anu ja, mas kawin ja. Masalah baca membaca itu nomor dua kalau kita berpikir akhirat lah. Sebujurnya gawinya jua. Iya. Nyubi mimat beliuran membaca amunnya kada kita gawinya. Nah, kayaknya nih ibaratnya membaca Quran bimat sepelitikan liur. Amun dia mabuk jua. Nah, itu tuh cerminan. Iya tadi ndak di jalan manui pacar urang. Nah, unda betakun di sini nang lah. Mabuk nih, mabuk siapa masalahnya? Menurutnya? Nah, kalau menurut tuh kayak ini. Nah, nah, ini ada kita ada. Ya, pemahaman kita. Kita dengarkan dulu. Ada dua. Iya. Yang handaknya takunakan secara apa dulu? Secara dari segi apa namanya? Agama dulu. Bukan, dari segi logika kah? Atau segi akademi? Akademi sama aja. Dari segi agama, agamis. Keduanya bisa. Ada kawa. Dari agamis kah? Kalau agamis tuh pasti sudah mabuk tuh haram berataan. Kenapa jadi haram? Anak tanggung kah? Kenapa jadi haram? Mendekati aja jangan. Itu apa bendanya dulu? Soalnya itu kita kada membahas. Itu orang bahas pang dalilnya ini lah. Kamu kada kawa membahas Quran tuh, Quran tuh kada kawa didebat. Ada lah di situ lo khamar lo. Khamar. Kita nih mabuknya nih mabuk obat. Nyawa mabuk mabuk mabuk. Sama. Kada mabuk misadin. Iya. Bujur di zaman bahari kada ada mixadin. Cuman modern, modernnya kan. Nah, modernnya ya sini. Sifatnya makanya sebenarnya tuh kalau dari segi agama ya kita salah. Salah kan? Sebujurnya kan anu kata sifatnya tuh nah, kata salah. Kata kerjanya tuh nah. Salah yang kita gawi. Salahnya apa? Saat lebih bagusnya aja orang. Saatnya ibaratkan kita bependidikan agama nih. Lebih bagusnya kan kada. Nah, coba kayak di lapor coba. Kalau ibaratnya itu salah, berarti tutup buatan, harus ditutup buatan apotek tuh. Kenapa? Inya dilihat tuh dari efeknya. Kita nih, kita mabuk nih menyebabkan anu kada, kerusakan kada. Itu pulang di beda pulang kasusnya. Nah, di situ lo sama lawan kayak corona nih. Itu persoalan belum mau. Nah, sama corona nih wani membelah sap nah, zaman Nabi kita membelah sap nih, wani membelah sap wahini. Nah, lo ngeri lalu lo. Nah, itu tuh itu jauh banget. Kalau perbandingannya ke situ jauh banar. Itu sama. Bujur segaris lah, cuman jauh banar meluncatnya. Iya. Sama aja anunya, sama aja sebenarnya. Kayak obat selama lo ibaratnya kita nih manui kebaikan lo. Kita nih nah, ulun ini nah Tuhan ini nah paham aja nah yang ulun gawi ini kada baik. Tapi ini ulun ini obat, ulun ini garing. Ulun ini garing. Sebenarnya kita garing, makanya kita mau obat dosis kita situ. Dosis kita situ. Beda lawan urang yang waras. Urang waras lalu menyambat, "Wah, mabuk nih jar." Padahal dosis kita situ. Ada dulu sambatan dosis kita situ tuh di pikiran nyawa kah? Atau di nafsu nyawa, anda betakun? Duduk di situ pulang. Itu pang nafsunya. Nah, amun di nafsu, anda kan salah. Salah berarti. Kalau nyawa Makanya lo nafsu jadi nah. Soalnya lah, amun kada benafsu, kada mungkin kita tetagok tuh. Kan aja sebenarnya tuh kita lagi nafsu menaguk, tapi ada bagus, ini ada bagus ada kadanya. Bagusnya misalnya urang mabuk, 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 udah mabuk, rantau seruntuk, camuh di jalan, tuh salah. Nah, itu. Itu hubungannya. Nah, itu mau salah. Yang dianui Nabi itu kayak itu yang mabuk, yang nah, inya banyak, nah, banyak versinya Hamar tuh. Itu pada saat Umar mabuk, turun hadis, sidin sumbayang, tepuntal-puntal bacaan. Nah, di situ makanya kan mau makanya ibaratnya lo kada lepas kontrol lo. Nah, undep, nah, amun selama kita nyawa ibaratnya lo mabuk nah. Tapi nyawa selama nyawa mabuk nih malah ingat, nyawa malah ingat kan dengan Tuhan. Amun malah ingat bagus. Akan coba lebih baik sama mabuk, kenapa? Nang kaya anu aja bahari Abu Nawas mabuk jadi tahu kul anu aja kul ya ayyuhal kafirun, dasar unda kafir, kenapa urang jauh nah di anunya. Berarti mun kayak itu agak tersalah. Nah. Bukan agak tersalah, iya, tersalahnya berpikirnya berarti kayak itu tuh. Kadanya anu lo di situ nang ai kita nih tahu ibaratnya apa jua tuh lah dosa tuh nah kita nih kadang kada maakui. Nah, lantaran di situ kita dosa lalu kita tanui ah kena hanya ibaratnya begamatnya. Hanyar tadi nyoba suara. Di situ kadang kita dosa kada maakui jar nyawa. Tadi itu dosa kada nyawa anu jarnya sebelumnya tuh. Iya, dosa bagi manusia ya lo. Kan nyawa sorang nang mematahkan argumen nyawa nih di sini. Dia nyawa tadi. Hanyar bapander. Iya, makanya Junda di anu nih nah kita nih tadi lo. Makanya sebenarnya apa yang kita lakukan ini selama kada mengganggu orang, kada apa-apa. Itu bujur itu jua kuncinya sebenarnya, bujur. Bujur jua pang mabuk. Mabuknya apa aja asal kada mengganggu orang. Dari segi logika. Tanpa logika pun nah, ibaratnya lah unda nah lah. Anggap kita di dunia ini kita nih penduduk bertiga aja lo. Ya. Bertiga aja ada penduduk di dunia nih. Ada film. Unda mabuk banar. Aduh. Amun bagiannya kada peduli, timbul kada yang namanya masalah. Ada. Kada timbul lo. Kada timbul. Lantaran bagian nyawa merasa risih, kenapa nih jar? Mabuk. Anu, pina hamuk, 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 hamuk ya. Nah, lalu unda takuni kenapa nyawa jadi risih, mengganggu nyawa kada nda. Kayak ini aja nah. Nah, tapi itu untuk urang banyak. Kada deh sebujur itu. Nah, itu untuk urang banyak, tapi nya universal. Tapi ini itu deh Allahu alam jatuhnya. Nah, itu habis sudah kisah. Iya, iya. Inya jatuhnya, nah, jatuhnya tuh pribadi kita masing-masing ke Tuhan. Jurang tuh saat unda aja nah, saat unda menaguk obat, ada saat unda merasa, oh, unda bolah maksiat, unda berdosa. Soalnya unda gawian apa? Karena unda menonton BF apa. Kada nang terpikir ke sini nah, nang kada memikirakan nang ketuhanan jurang, terpikir Allah kada. Tapi unda merasa pulang, unda mabuk jurang, terpikir Allah Ta'ala. Malah lebih mudah unda masuk kayak itu nah, menangkap lebih nyaman pas pada saat unda menaguk daripada anu otak unda tuh mau di jalan, nah, aliran darahnya tuh nah. Bukan jalan kosong. Nyaman masuk. Pelajaran apa aja unda paham, unda malah paham menaguk nih. Nah, makanya kadang di situ unda dua versi. Dua, satu versi. Ini antara anggap sambat mabuk keduanya. Satu nda mabuk nang bujur-bujur, nda mabuk nang teler bemaksiat, nda nonton BF apa ini, nda berpikir nang macam-macam. Satu nang nda gawi nang unda dalam keadaan sadar, unda merasa mabuk, tapi kena ke Tuhan. Mabuk nda mabuk ke Tuhan. Ada yang kau dibujurakan. Nah, makanya intinya tuh lo, makanya amun nah kenapa Nabi Adam tuh menggawi anu tuh, gawi dosa tuh? Amun kada dirasai dosa jar Tuhan tuh kada kawa itu tuh, itu tuh contoh, pemberian contoh. Iya, ya. Di situ loh. Soalnya pernah ada nabi lo, ini pang nah, gaga pian pang Nabi Adam aja. Ada Nabi Musa tuh. Nabi Musa. Gaga pian pang jar lo anu, lalu anu pian Nabi Adam mau makan anu jar lo, jadi hitungannya anu nih, kami takaluar. Jakanya kada kaya itu jarnya, nyawa kada tahu pang yang namanya Allah tuh Maha Pengampun, Allah tuh Maha Perkasa. Kada tahu. Sebutin jua anak sidin tuh yang masalah kubur mengubur tuh. Jakanya kada nang apa, burung apa tuh? Ababil. Lain ababil. Burak, burak, burak. Lain. Anu, apa? Gagak. Ya, burung, jaka kada burung gagak tuh melajari cara mengubur, kada tahu kita cara mengubur orang tuh ini. Itu maksudnya contoh dari situ, contoh. Tapi pembelaan Nabi Adam ini sebuting. Godaan kan? Itu sudah suratan takdir, kawalah aku melawan. Habis, putus. Itu soalnya kada, soalnya apa? Nah, ini soal, nah, jangan sampai iya, itu, itu. Iya. Kada, maksudnya tuh kayak ini nah. Nabi Adam tuh sudah tahu ceritanya kayak itu lah. Sidin menggiring ja. Makanya Nabi Musa, pembelaan sidin lo Nabi Musa tuh jar, aku kada kawa mengalasi. Ini pang takdir Allah Ta'ala nah. Aku sudah melihat jalurnya tuh kayak apa, pasti turun jua buhan ikam. Nah, rentetan dari jar urang tuh apa? Pohon suratan takdir lah. Pohon anu tuh nah sudah tertulis. Jar urang tuh sudah tertulis di sidin. Udah dasar bujur mendengar ceramahnya tuh, dasar tertulis sudah nah. Adam makan buah khuldi, turun ke bumi, dihasut iblis nih. Udah kayak anu jua lah, Naruto jua lah, apa. Sudah break, kita nih menjalani, menjalani aja lagi. Kayak Kaguya tuh makan buah. Soalnya sidin kan pertama kali buah cakra. Sidin kan pertama kali di surga. Pertama kali, pertama di surga ciptakan. Wadah liur nyamannya tadi sudah. Nah, tahu sudah cerita rentetannya. Sidin giring aja sidin. Kada rami jua, jadi nyaman tarus. Coba itu, ini nah, itu pang sifat manusia lo, kita nyaman tarus lo. Coba kita libur terus, mah ih, bosan jua handak libur begawi, begawi ja nah, handak begawi, pas begawi munyak jua nah, itu karena manusia nih pembosanan, makanya situ ada di Quran lo, karena Tuhan tuh tahu buhannya nih pembosanan, makanya diolah cerita jar Tuhan. Kada, tapi pulang jakanya Nabi Adam tuh kada takaluar pada surga, kita nih kada. Tahu ya, kadada, lalu kada gampang. Kalau menurut unda, kada mungkin Nabi Adam tuh kada keluar surga. Iya, mun kadada, juang nunjuk ya baik. Amun kadada, itu dasar, jar aku suratan takdir sudah. Itu memang itu dibahas. Iya, padahal kan sebelum Nabi Adam turun tuh gin, sebelum Nabi Adam diturunkan, padahal sudah handak diturunkan dulu ke bumi ini manusia. Makanya Nabi Musa tuh kan protes lo Nabi Adam, hadang dulu jar Nabi Adam. Nyawa jangan menyalahkan unda jar. Ini sudah ada tulisannya jar. Kiapa kawa lah nya mengelak. Ini buku jar, suruh orang baca nih. Ada pagat bedulu nah. Ya, silakan. Sebujurnya lah, sebelum Nabi Adam tuh tercipta, Nur Muhammad tuh keluar bedulu. Sudah. Sabuan tahu. Itu pang lo sebenarnya handak memadahi itu janya. Nah, kalau ini nah, urang handak keluar. Coba kaji bujur-bujur. Amun kada unda langgar makan buah khuldi ni, kada mungkin turun. Kadada yang tahunya urang lawan siapa yang Nur Muhammad nih. Makanya unda makan dulu jar hidin. Jadi tahu berataan kisahnya, terbongkar. Terbongkar kisahnya, soalnya sidin sudah tahu kisahnya. Jadi menggiringi aja lagi tadi. Makanya ada lo, tiada daya dan upaya jar nah. La haula wala quwata illa billah. Siapa yang wani bepadah nah, bebuat unda, unda yang bebuat maksiat jar. Bebuat maksiat lawan kada aja nah, siapa yang wani mengaku unda buat maksiat nih. Nah, berarti seorang tuh udah sebujuran banar sudah. Menantang koyo harat pada Tuhan. Sampai mengakui. Wani membuat maksiat. Nyawa kaya menggawi maksiat. Ya, bujur pang. Sampai maksiat aja nah. Pandangan sorang sampai menyambat, oh, unda bemaksiat. Unda bemaksiat tadi lah. Itu jadi lo. Nah. Iya, bujur jua. Kan kita balik ke sama ya menyekutukan Tuhan, nyawa, oh, wani banarnya jadi Tuhan lah jar. Nyawa kah begarak nah, itu mengaku baku sorang dulu, mengakui nah. Makanya jar urang sampai makanya jadi ya. Mun masalah bakaku itu tadi kita hanyar bepanderan tadi pang masalah Nabi Muhammad turun apa segala, Nabi Adam turun ke bumi segala tuh dengan berbagai statement kita, kadakah kita bakaku jua? Kalau itu kan kita dalam sebenarnya mengakui anu pang lah. Kita sudah tahu ibaratnya yang ini nih kadada siapa, lagi kita aku tuh siapa, kadada lagi nang kita nang cagaran ria keluar, kadada sombong, kadada lagi. Soalnya kita tahu ibarat kan ini nah. Makanya jar urang kalau kada tahu ilmunya diam. Kalau tahu bepender kada apa-apa ai. Lebih baik berdiam. Kalau nya ibarat kan makanya bonus wawasan kah jua. Mbah. Pasti rami. Mun badiam kada kawa. Kada rami jua lah. Kada, munnya badiam kita kada kawa menarik dari yang kesimpulannya jurang. Kita kada tahu, timbul jadi tahu. Nah, jadi itu yang rami. Dimaksud kayak semalam tuh lo yang waktu kita bependeran tuh jana. Urang gila tuh jana. Pulang bulik, pulang bulik dulu, kada pernah lalu singgah situ. Pas itu nah, penderan singgah nah buat siapa? Tahunya kan ada auranya datang no, palak. Minta Singgahnya minta rokok. Aduh, gila. Berapa kali, Ril? Ya kucil. Lima kali lah. Itu. Siapa yang June itu kan? Tahu urang gila yang bilang ban bertelanjang sampai ke si Dahlia. Wah, ini kada ada tapi ada lagi nya. Halus-halus orang. Aduh, mau selawar bejelutan. Oh, itu kada gila itu, kurang banar ai, kurang sedikit lah. Kadanya nu itu liwar warasnya, kadanya kurang pang liwar waras. Minta rokok pang jar. Habis ini. Urang gila tuh nah yang gak sebujur waras. Kita nih yang kegilaan sebenarnya. Kenapa jadi dipadahakan anu? Munnya dasar gila kadanya melawan pang. Melawan bungul. Melawan. Ya waktu dulu nda di jalan dulu. Inya makan di nasi goreng tuh, melihat tuh lalu berdiri di belakang dah. Apa sih ini? Ketawa-tawa enda. Dikira anu, takutan kah apa? Wah, balik ya. Dah langsung aja jalan pulangnya. Allahumma sholli. Nah, Junda nih. Amun urang berselawat aja kada lain kegilaan. Urang banyak menyambat lo, oh, nya ketinggian belajar ilmu apa. Itu ya majujuk jurang. Inya sudah ditutup anunya matanya, penglihatannya. Cinta aja kalau. Sandai saya inya tuh hakun dianggap gila jadinya daripada anu menanggung beban nih ngerinya. Bah muntung bisa berdusta, mata nah mengamput nah. Banyak kita nih lah. Muntung pandangan ini nah, main buka HP, tak terbuka susu, ada. Pastilah seorang nang bertobat langsung. Kita kan namanya buhan alim ulama kan pasti anu ril, refleks ril, tak terbuka HP kah, terbuka nang maksud. Jangan alim ulama. Kalau nda susu kada pang, nda kalimbit tuh pang, malah nda anu. Susu biasa aja nda. Ini deh susu lu nyaman susu kan. Ini sensasi beda-beda. Kadang misalnya susu ini bisa anu apa silikon-silikon gitu nah. Ada ibu kada. Ya lo, Ril. Bayangkan lo dah situ. Nyata. Nah, normal kan kita sesama lelaki mengeramput kada membayangkan. Ini sih benda pander beliau nih jadi. Nda jalan dodi mam. Hendak mana nih? Pas kawinan ading Heril. Jadi bini anu laki anu datang sidin baju, ih, japang baju panjang. Sekalinya di dalamnya pita transparan anu. Wah. Burit pina anu. Dot, kita di belakang dia melihati body ibu. Iya, indah. Aja kelang-kelanggang model anu bebek. Ini ada nih. Seorang di pecinta nang ada ini lah. Anu jua nang ai pecinta nang milf, milf. Milk ya, ya, MILF lah yo. MILF ya. Amatur, amatur. Iya. Mature, mature. Nah, itu jua nang ai. Ibarat di kisah di cerita dewasa Dodi itu anu aku dan bosku. Dan bosku ya. Mah tuh zaman barikala gitu. Iya, Dodi itu ketujuh paling ketujuhnya aku membaca. Ini imajinasinya jalan membaca. Aja. Kalau nonton BF jadinya setumat aja sudah kada ada nang anu tuh. Ini jadi membaca nih nah. Aku diraba-raba payudaraku diraba-raba. Makanya, ini aja. Zaman HP apa gitu, bungul? Zaman HP Nokia bahari. Cerita dewasa tuh. Kada ini kada menyangka kau kajung membaca itu. Nda kajung tah kajung tapi itu mah turun. Beda pang lah jenda caranya nyawa di urang ketuju nang baca, unda ketuju nang film bakesah. Nah, pecahnya pecah di tangan, pecah di buki. Di tangan pertama. SD kelas 5. Dipecahkan orang bujang. Ya mana lagi? Tapi di situ tuh nyawa kepalanya sakit apa ya? Hah? Kepalanya sakitnya. Pertama kali. Ih, jadi lo kayak ini. Unda ini kelas 1 SMA. Musuh unda ini kelas 3 SMA. Zaman anu, zaman warnet. Di warnet tuh. Jadi di langsung nah aja. Di pondok situ, pondok net tuh. Nah aja. Pondok. Langsung ini. Kena di anu teluk dalam. Sakit kepala ai nda. Pondok makanya bagajian banar bahari lah. Heeh.